ባህርዛፍ ያለበት ቦታ ነበር። 3 ጥማድ ነው። እኔ ሆ በእርሻ መሬት ላይ ባህርዛፍ መትከል ጎጂ ነው። ይሄ ባህርዛፍ ከተነሳ በኋላ እኔ አሁን የተለያዩ የምግብ አይነቶችን አግኝቻለሁ። 4 ኩንታል ጤፍ፣ እንደገና ባቄላ 2 ኩንታል፣ አተር 1 ኩንታል፣ ሽምቡራ 75 ኪሎ ጠቀሜታ ነው። ይሄን አይቶ ግን ህብረተሰቡ አሁን በአብዛኛው ባህርዛፍ የሚባለው ነገር እያነሳ ነው ያለው ጉዳቱን አይቶ እና አሁን እኔ በጣም ተጠቅሜያለሁ ለማለት ያለው ማመን ነውና ህብረተሰቡ አሁን ይሄን አይቶ የዚህ ቀበሌ ብቻ ሳይሆን ከተለያዩ ከጀገ ጀምሮ የሚመጣው ቀበሌ ህዝቡ በሙሉ እያነሳ ነው። ስለዚህ ለወደፊት የምግብ ተጠቃሚነትን ለማረጋገጥ ባህርዛፍ ጎጂ ስለሆነ ሁሉም ቢያነሳ ጥሩ ነው። Goiti gobidio tidi dalidi lameti dicidi ora tawlaeti odi jaro medidi loidi de anaupa sankumidinu loidi de anaupa sankumidi goiti gobidio tidi dalidi lameti dicidi ora tawlaeti odi jaro medidi loidi de anaupa sankumidinu loidi de anaupa sankumidinu goiti gobidio tidi dalidi lameti dicidi ora tatopio di jaro medidi loidi de anaupa sankumidi loidi de anaupa sankumidi goiti gobidio tidi dalidi lameti dicidi ora tatopio di jaro medidi loidi de anaupa sankumidi loidi de anaupa sankumidi Dola tidi sintao tidi kasidi goiti gobidio tidi dalidi zamana ogian goiti muruta hatta kwa dichidi goiti gobidio tidi dalidi gotara lorian shakidi hoso hatiya gitidi goiti gobidio tidi dalidi matia to sawo tidi bonya balgo shakidi goiti gobidio tidi dalidi zalli ogia erdi gama waria pe shakidi goiti gobidio tidi dalidi Gata perdito hidikito gata ugatidi goiti gobidio tidi dalidi para dalle ashishidi asa kosha kuntidi goiti gobidio tidi dalidi kuma ogyan otidi anjuan go sandichidi goiti gobidio tidi dalidi Gogna hatay deke dalle na dure mankesi goiti gobidio tidi dalidi wodana wobe wose gedia wobe imesi goiti gobidio tidi dalidi aifia goge tafe wodana goge michesi goiti gobidio tidi dalidi adala macho yuye lake kai kumoyo otesi goiti gobidio tidi dalidi salo esa ubuke ahwa na umadesi goiti gobidio tidi dalidi La bailata na